Ib tsoom tub ntxhais tshav txuj, zoo sab na, peb zoo sab, peb zoo sab rua tej video clip kws mej muab mej tej txuj ci nthuav tawm hab xaa rau rua peb. Raws le kws mej tub pum lawm, tau lug rau xyaa nub kaum ntawm nub hov ntawm nuav, peb tau muab mej tej txuj ci nthuav tawm qheb hlo thoob plawg rua txhua leej txhua tug tau paub hab tau pum. Mej cov kws tub nto koob nto npe muaj tuab neeg lawv mej coob hab tog mej lw lawm, los peb pum has tas tuab neeg tseem lawv mej qaab zuj zug ntau ntxiv tuaj. Mej cov kws nyuam qhuav pib hauv paug xwb, es pib qheb mej txuj mej ci pib le kws tsob zaub kws muab cog tuaj xwb los tub luj hlub tuaj lawm. Twb muaj tuab neeg taug mej qaab hab lawv mej li coob zuj zug tuaj. Qhov ntawd yog qhov kws tseem ceeb tshaaj plawg rua cov kws muaj koob muaj npe hab cov kws tsi muaj koob muaj npe huv tub quas si. Mas kuv has le nuav, peb muab qheb tawm tuaj yeej muaj coob leej ntau tug lawv mej qaab lawm os. Tab sis yog mej xaav kuas mej dlha moog ib kauj tsuav no ces tiag tej num yog nyob ntawm mej kag na. Peb muab qheb tawm xwb. Qhov kws yuav muaj coob leej ntau tug tsaa teg rua mej hab taug mej qaab hab lawv mej lw, yog mej tug kheej kag na. Lub caij nuav yog lub caij kws mej tau nrhav phooj nrhav ywg, nrhav kwv nrhav tij, nrhav tej txheeb ze hab tsi txheeb ze nyob cheeb tsam twg los puam chawj. Mej muaj phooj ywg nyob qhov twg puam chawj, yim meem nthuav tawm hab yim meem qha moog rua puab kom puab saib mej zaaj, taug mej qaab hab lawv mej lw, kuas mej paub, kuas puab paub mej ntxiv. Tsi has qhov kws yuav rua kuas mej yeej, yog mej tsi tau xaav txug qhov kws mej yeej los puam chawj, xaav txug hla yam zoo. Qhov kws kuv has rua mej no mas yog qhov kws has tas mej tsi taag yeej nruab los puam chawj, tab sis mej pib ntsov mej pib ntshav tuab neeg lawv mej qaab taug mej lw na, yog qhov kws yuav ncaus mej tug kheej kuas dlaav fo thoob ntuj thoob teb thoob cheeb tsam ub cheeb tsam nuav kuas muaj tuab neeg yuav lawv mej qaab tsi yog nub nuav tab sis pig kig quas neeg mus nyob tom ntej na. Qhov ntawd qhov kws tseem ceeb os. Yog le qhov ntawd, yog ib yaam dlej num tseem ceeb kws tam sim nuav mej yuav tau ua, cov kws yeej lug rua zeeg thib ob ntawm nuav na. Thaaj qhov ntawd moog, kuv xaav qha rua mej suav dlawg has tas mej tub pum lawm, peb Moob muaj txuj ci, peb Moob muaj txuj ci os. Mej pum has tas dlhau ua ntu zug lug lug hov ntawm nuav peb tsi yog xaiv cov tuab neeg kws txawj ntse, cov tuab neeg kws tub muaj koob muaj npe tuaj rua peb tshaaj zaaj ntsha no nuav xwb os, nwg tsi yog le ntawd na. Mej yeej pum has tas peb lub zeem muag peb qheb nuav qheb yuav coj lug tuav pov Moob txuj ci tag tag. Es tug kws nyav qhuav pib xwb los peb yeej txais taag tau quas si. Tug kws muaj koob muaj npe nwg tub ncha teb ncha chaw los cov ntawd peb yuav taag tau quas si hab. Qhov ntawd qha tau rua mej suav dlawg le caag? Tug txawj los peb yuav, tug kws tub txawj txawj lawm los peb yeej txais, tug kws tsis pib tuaj los peb txais tau quas si. Ntawd txhais tau has tas peb lub sab lub ntsws hov ntawm nuav na, peb qheb dlaav fo rua mej suav dlawg na. Peb qheb dlaav fo rua mej suav dlawg os. Peb qheb kuas txhua leej txhua tug nuav muaj lub cib feem los yog muaj lub sij hawm, muaj nwg txuj ci kws nyob hov nwg tug kheej, nwg tsi muaj lub opportunity los nwg tsi muaj lub caij kws nwg muab nthuav tau tawm na. Qheb rua kuas nub nuav nwg muaj tsaab peev xwm hab muaj qhov platform los muaj qhov chaw kws nwg tuaj has tau nwg tug kheej hab tuaj qha tau nwg tug kheej. Yaam ntawd na, yaam ntawd yog peb lub zeem muag. Yaam ntawd na, yaam ntawd yog peb txuj kev xaav os. Peb xaav qheb rua txhua leej txhua tug, tsi yog nub nuav xwb. Pig kig quas neeg mus yaav tom ntej mej yuav pum os. Mej yuav pum tas peb Moob muaj txuj ci, lub zeem muag hab peb txuj kev xaav na, yog peb qheb tag tag rua txhua leej txhua tug kws nwg xaav muab nwg txuj ci, nwg xaav muab nwg tug kheej tuaj nthuav tawm. Yaam ntawd na, yog yaam kws caj sa rua peb Moob txuj ci hab peb yuav qheb le nuav mus yaav tom ntej. Mas tub tsi tau muaj ib xyoos nuav, mej tub yeej pum has tas peb Moob muaj txuj ci nuav, peb lub zeem muag hab peb txuj kev xaav yog le caag tag tag. Es tam sim nuav tug yuav has le caag los kuj muaj, tug kws qhuas peb hab xaav taug peb qaab taug peb lw los muaj, ho tug kws tseem taab tom saib peb has tas peb ua dlaab tsi tag tag los tug ntawd los nwg yeej tseem muaj hab. Mas tug xaav le caag los peb tsi tau poob sab hab peb tsi tau xaav has tas yuav ua kuas peb ntsov hab yuav kuas peb muaj koob muaj npe, ntawd tsi yog peb lub hom phaj na. Peb lub hom phaj tag tag yog qhov kws tuav Moob txuj Moob ci kuas caj sab moog. Tug txawj los kuas muaj lub cib feem tuaj, tug tsis txawj los kuas muaj lub cib feem tuaj, es kuas txhua leej txhua tug nuav muaj qhov chaw tuaj moog nthuav tawm nwg txuj nwg ci, taag sim nuav moog rua yaav tom ntej kuas xob kawg le. Yaam ntawd yog peb lub zeem muag hab yaam ntawd yaam kws peb yuav ua rua mej suav dlawg. Es mej meem qheb mej lub sab lub ntsws, mej txuj kev xaav, muab mej tej txuj ci nthuav tawm tuaj rua peb. Es kuas peb tshooj channel, peb tshooj Moob Got Talent, Moob muaj txuj ci nuav na, tsuas yog caj sab lawm kuas tawg paaj txi txiv moog yaam tom ntej xwb na. Yaam ntawd yog peb lub zeem muag. Peb ua tsaug kws mej txhawb peb. Es tiag kej num kws peb ua hab yaam peb nuav tsis yog peb tug xwb os, yog peb txhua leej txhua tug tug hu tuab quas si na. Mej ua mej tsis tau nyaj tsis tau txaj, peb ua peb tsis tau nyaj tsis tau txaj tag, tab sis yog peb cov sab tsov ntsws hab peb lub txuj kev xaav no na, coj lug koom ua ke ces qhov ntawd yog peb tuav pov peb Moob txuj ci tag, yog yaam kws yuav caj sab tag. Yaam kws peb mej ua, yaam kws peb ua nuav, kuas mej tsuaj sab tas, yog ib yaam kws dlej num tseem ceeb rua peb txhua leej txhua tug. Tsis yog tug tuab neeg zoo li koj hab kuv peb tuav pov moog ces nwg yuav pluj, tab sis yog peb txhua leej txhua tug muab peb lub sab lub ntsws tso rua huv peb suav dlawg tuav pov hab tswj kuas khov ces, tiag tiag has le caag los puam chawj, nwg yuav tsuaj, nwg yuav khov hab nwg yuav luj hlub moog yaam tom ntej xwb. Yaam ntawd yog yaam kws kuv ntseeg hab kuv tsuaj sab li ntawd. Kuv xaav qha no rua mej suav dlawg. Nyob zoo mej txhua leej txhua tug, peb maam le rov qaab sib ntsib dlua nwg laj zag. Ntsib mej txhua leej txhua tug dlua na. Kuv yog Tuam Neej Tsua, nyob zoo suav dlawg.